Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel Learning English with Pak Nur. Jumpa kembali dengan channel saya Belajar Bahasa Inggris bersama Pak Nur. Alright guys, in this opportunity we would like to improve our speaking ability by expressing our plans. Kali ini kita akan berlatih untuk meningkatkan kemampuan bahasa Inggris kita dengan mengungkapkan rencana. Alright, as we know that to express plan, we usually use will plus verb 1 or be going to. Jadi untuk mengungkapkan rencana, biasanya kita menggunakan will plus verb 1 or be going to verb 1 ya. For example, tomorrow I will go to the hospital. Besok saya mau pergi ke rumah sakit. We can also say tomorrow I am going to go to the hospital. Okay, and now let us try to practice completing these sentences with our plan. Mari kita coba latihan untuk melengkapi kalimat berikut ini dengan rencana-rencana kita. Okay, for example, number 1, next Sunday I will bla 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 bla. Ya, hari Minggu besok I will, for example, this case I will attend a wedding party, for example, like this ya. Ya, hari Minggu yang datang saya akan menghadiri pesta pernikahan. Okay, now we go on with number 2. Next year I will bla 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 bla. Tahun depan saya mau apa ini, for example ya. Oh, next year I will, for example, I will go to Bali. Tahun depan saya akan pergi ke Bali. Ya. Number 3, after I graduate from SMA, I will bla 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 bla. Setelah saya lulus SMA, I will continue my study in a university ya, right, something like that ya. For example, if you don't want to continue study but you want to get a job, you can say after I graduate from SMA I will apply for a job, bisa juga ya. Okay, we go on with number 4. If I get a job I will bla bla bla. Kalau saya dapat pekerjaan, saya akan, for example, I will help my parents. Saya mau membantu orang tua saya. Number 5, if my mother visit me, I will bla bla bla. Kalau ibu saya mengunjungi saya, I will, for example, I will take her visit many places of interest in this city. Ya. Kalau ibu mengunjungi saya akan mengajak dia mengunjungi beberapa tempat menarik di kota ini ya. Okay, number 6. If my father is retired, I will bla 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 bla. Jika ayah saya pensiun, retired itu artinya pensiun, I will, for example, I will help him earn money ya. Saya akan bantu dia earn money. Setelah help, objek tidak perlu to tetapi langsung verb 1, earn. Help him earn money ya. Okay, good. Number 7, after I get married, I will
bla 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 bla. Setelah saya menikah, saya akan, for example, I will rent a house, menyewa rumah ya, for example, I will rent a house. Number 8, if I'm able to buy a car, I will bla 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 bla. Kalau saya dapat membeli sebuah mobil, I will, for example, I will take my family go to many interesting places. Ya, saya akan membawa keluarga saya pergi ke tempat-tempat yang menarik. Okay. The next one, if I get scholarship, I will bla bla bla. Kalau saya dapat beasiswa, I will, for example, I will continue my study abroad misalnya ya. Kan melanjutkan pendidikan saya di luar negeri. Okay, the last one, number 10. Next rainy season, I will bla bla bla. Pada musim penghujan yang datang, I will, for example, I will cultivate my rice field. Ya, saya akan menggarap atau mengerjakan sawah saya. Okay. Well, I have given you 10 examples of the sentences which express our plans. Of course, you can make your own sentences to express your plan. Tentu saja Anda bisa juga membuat kalimat Anda sendiri yang mengungkapkan rencana Anda. Intinya kita gunakan will plus verb 1 or be going to. Oke, selamat mencoba untuk mengungkapkan rencana Anda, untuk meningkatkan kemampuan Anda menyusun kalimat dalam bahasa Inggris, dan juga untuk meningkatkan kemampuan berbicara Anda. Alright guys, I think that's all. Once again, don't forget to turn the subscribe, like, and also give your comments. Thank you and see you again.